Phatar hasteo cyber crime bai kwrwngwi samung khlai tongnai Jumon Debbarmano romnani kwplai wngkha Dharmanagar Police. Dharmanagar PS o khopjak Bakbasa Bazar ganao no bisi 23 umorni Jumon Debbarmani nok. Remchi joratwi rwng swrwngjak phano English tei Bengali bai kaham khe kok saimano Jumon Debbarma. Bisi 23 umorni bisingono nukhung khaui sai bai bo kagwi paikha. Patimungno cherwi naiwi saimankha bo Karnataka o tongmani. Karnataka tei Hyderabad o bini mungwi kaitham cyber crime no twi majra berjak tongo. Karnataka jail ni yokmani ulono 10 February salmari o haste o kharwi phaio Jumon Debbarma. Karnataka Police ni phasingtwi Tripura Police ni thani Jumon Debbarma no romnani bagwi koimung sokpaimani ulo Poschim Tripura naimwthangni phasingtwi Uttor Tripura naimwthangni thani sahormani ulo Police Super Bhanugu Chakraborty ni twi dulmung bai Dharmanagar PS ni naimwthangrok Jumon Debbarma no romwi tikhlaio. Jumon ni sakao Niger bai kwrwngjak tongo hwnwi naimwthangrokni phasingtwi saimankha. Abono karwi bo Bharatiya Danda Vidhi 420 darano twi bini sakao mamla bo kasajak. Haktorni lukurokno phatar hasteo sebok rwnai tei phatar hasteo tongnani bagwi nangmani bebak sep sap khlai rwnai hwnwi borokni yago 5,93,400 khe rangmari naharo hwnwi tei hacking no karwi bo juda juda samung sitra bai tei haktor bai phatar haktorni dalari rok bai bo kwrwngwi samung khlai tongo hwnwi mamla bo kasajak bini mungwi. Phalsalo Dorbar nogo tisajakmani ulo Dorbar nokni phasingtwi naimwthangrokni naikolmungo toninani bagwi saklaimung rwjakha. আমাদের কাছে এসপি উত্তর ত্রিপুরার কাছে একটা রিকোয়েস্ট আসে। কর্ণাটক স্টেটের উত্তর কন্নড়া নামক একটি ডিস্ট্রিক্ট আছে, সেখান থেকে সেখানকার এসপি সাহেব একটা রিকোয়েস্ট পাঠায় এখানে, তাদের কেসেই একজন ওয়ান্টেড আছে, সাইবার ক্রাইম কেসে। সেই অনুযায়ী আমাদের মাননীয় এসপি শ্রীযুক্ত ভানুপদ চক্রবর্তী মহাশয় আমাদের ধর্মনগর থানার ওসিকে নির্দেশ দেন এবং ওসি সাহেবের নির্দেশে আমি সেখানে যাই। আর এটার জন্য এলবিএস ছিল আমাদের কাছে, এলবিএস এর মাধ্যমে আমরা ওই অভিযুক্ত যিনি আছেন কর্ণাটক পুলিশ কেসের সাইবার ক্রাইমে, ওনাকে আমরা আটক করে কোর্টে প্রেরণ করি। কোর্ট থেকে ওনাকে এখন বর্তমানে জুডিশিয়াল কাস্টডিতে রাখা হয়েছে। সেখান থেকে উনি কর্ণাটকে যে এলাকা ম্যাজিস্ট্রেট আছে, সেই ম্যাজিস্ট্রেটের কাছে ওনাকে প্রেরণ করা হবে। তো আপনারা কোথা থেকে আটক করলেন ওনাকে, অভিযুক্তকে, এবং ওনার নামটা? ওনাকে আটক করা হয়েছে ধর্মনগর থানাধীন বাগবাসার জৈথাং ওয়ার্ড নাম্বার 2 এলাকা থেকে। ওনার নাম হচ্ছে শ্রীমতী ঝুমুর দেববর্মা।